En 1637, Pierre Corneille écrit le Cid. Rodrigue Le rôle est titre. promis à Chimène. Et les pères sont d'accord? Mais oui, Don Diego et Don Gomez sont d'accord. Bah alors si tout le monde est d'accord... Mais reviens, ça va pas durer. Le roi a nommé Don Diego précepteur du prince royal. Et alors? Eh ben alors, Don Gomez est jaloux. Alors là c'est le drame. Ce que je méritais, vous l'avez emporté. Qui l'a gagné sur vous l'avait mieux mérité. Ne le méritez pas, moi. Vous. Ton impudence, téméraire vieillard, aura sa récompense. Achève et prends ma vie après un tel affront. Ô rage, ô désespoir, ô vieillesse ennemie, n'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie? Rodrigue, as-tu du cœur? Tout autre que mon père l'éprouverait sur l'heure. Viens, mon fils, viens, mon sang, viens réparer ma honte, viens me venger. De quoi? D'un affront si cruel, d'un soufflet. Meurs ou tue, c'est De grâce, achevez! le père de Chimène. Je ne te dis plus rien. Venge-moi, venge-toi, montre-toi digne fils d'un père tel que moi. Va, cours, vole, et nous venge. Ah ouais, quand même. C'est pas personnel, c'est uniquement les affaires. Ô Dieu, l'étrange peine! En cet affront, mon père est l'offensé et l'offenseur, le père de Chimène. Père, maîtresse, honneur, amour. L'un me rend malheureux, l'autre indigne du jour. Je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père. J'attire en me vengeant sa haine et sa colère. J'attire ses mépris en ne me vengeant pas. La vie nous met parfois devant des choix cornéliens. Les hommes ne naissent pas dans la grandeur, ils grandissent. À moi, comte! Deux mots. Jeune présomptueux, je suis jeune, il est vrai, mais aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Es-tu si là de vivre? As-tu peur de mourir? Oh non, je veux pas voir. T'inquiète, y a rien à voir. Pierre Corneille n'a mis aucune scène de combat. Mais qu'est-ce qu'on fait alors? Eh ben, on enchaîne. Le comte est mort. Don Diego, par son fils, a vengé son offense. Ce que le comte a fait semble avoir mérité ce digne châtiment de sa témérité. Sire, justice! Ah sire, écoutez-nous! Je demande justice! Entendez ma défense! Il a tué mon père! Il a vengé le sien! Il est juste, grand roi, qu'un meurtrier périsse! Qu'on me cherche son fils, je vous ferai justice. Pleurez mes yeux et fondez-vous en eau. La moitié de ma vie a mis l'autre au tombeau. Et que dois-je espérer qu'un tourment éternel si je poursuis un crime, aimant le criminel? Mais il vous prive d'un père et vous l'aimez encore. C'est peu de dire aimer les filles. Je l'adore. Après tout, que pensez-vous donc faire? Pour conserver ma gloire et finir mon ennui, le poursuivre, le perdre et mourir après lui. Je me meurs. Un moment. Va, laisse-moi mourir. 4 mots seulement, ma Chimène. Ôtez-moi cet objet odieux qui reproche ton crime et ta vie à mes yeux. Oh, quelle cruauté. Qui tout en un jour tue le père par le faire, la fille par la vue. Tu t'es, en m'offensant, montré digne de moi. Je me dois, par ta mort, montrer digne de toi. Ne diffère donc plus ce que l'honneur t'ordonne. Il demande ma tête. Je te l'abandonne. Ton malheureux amant aura bien moins de peine à mourir par ta main qu'à vivre avec ta haine. Va, je ne te hais point. Tu le dois. Je ne puis. Rodrigue, qui le crut, Chimène, qui lui dit. que notre heure fut si proche et si tôt se perdit.
Oh, mortelle douleur. Oh, regret superflu. Elle va traîner une mourante vie. Laisse-moi soupirer. Je cherche le silence et la nuit pour pleurer. Il n'est pas temps encore de chercher le trépas. Ton prince et ton pays ont besoin de ton bras. Les morts vont descendre et le flux et la nuit dans 1 heure à nos murs les amènent sans bruit. De ces vieux ennemis va soutenir l'abord. Là, si tu veux mourir, trouve une belle mort. Force par ta vaillance ce monarque au pardon et Chimène au silence. Si tu l'aimes, apprends que revenir vainqueur, c'est l'unique moyen de regagner son cœur. Mais non, Corneille n'a pas non plus écrit la bataille. Mais alors qu'est-ce qu'on fait? Ben on enchaîne. Rodrigue a gagné la bataille. Généreux héritier d'une illustre famille, qui fut toujours la gloire et l'appui de Castille, puisque si dans leur langue est autant que seigneur, sois désormais le Cid, et de ta victoire, apprends-moi plus au long la véritable histoire. Sous moi donc, cette troupe s'avance, et porte sur le front une malassurance. Nous partîmes 500, mais par un prompt renfort, nous nous vîmes 3000 en arrivant au port. J'ai dit à certains de se cacher, d'autres de venir par l'arrière. Quand on rend la justice, on met tout en balance. On a tué ton père, il était l'agresseur. Puisque vous refusez la justice à mes larmes, sire, permettez-moi de recourir aux armes. À tous vos cavaliers, je demande sa tête. Oui, qu'un d'eux me la porte et je suis sa conquête. En Sicile, les femmes sont plus dangereuses que les coups de fusil. On est en Castille, banane. Je me suis trompé de scénario. Je vais mourir, madame. Je vous viens en ce lieu avant le coup mortel dire un dernier adieu. Tu vas mourir. Je cours à ces heureux moments qui vont livrer ma vie à vos ressentiments. Si tu sens pour moi ton cœur encore épris, sors vainqueur d'un combat dont Chimène est le prix. Ah bah voilà. Forcément, encore une scène qu'on voit pas. Quel suspense insoutenable. Quoi? Du sang de Rodrigue encore tout est trempé. Chimène, sors d'erreur, ton amant n'est pas mort. Ton père est satisfait, et c'était le venger que mettre tant de fois ton Rodrigue en danger. Sèche tes pleurs, et reçois sans tristesse ce généreux vainqueur. Laisse faire le temps, ta vaillance est ton roi. Oh, miracle d'amour. Oh comble de misère. Que de mots et de pleurs nous coûteront nos pères. C'est ça que je dis. Oh va-t'en, je ne t'écoute plus. Et c'est Pierre qui le dit.